Dobar dan svima i dobrodošli u 5. epizodu Brijem na internu. Naši današnji panelisti kojeg ste upoznali u prethodnim epizodama biti će profesor Darko Kaštelan, endokrinolog, docent Neven Baršić, gastroenterolog, profesor Robert Likić, klinički farmakolog i docentica Nadira Duraković, hematologinja, a ja ću kao i do sada biti moderator. Za danas smo pripremili jedan, nadam se, zanimljiv slučaj kojeg ću početi vam prezentirati. Dakle, radi se o jednoj ženi staroj 40 godina koja se javila svojoj liječnici jer je napipala uvećane limfne čvorove na vratu i u preponama. Ono što navodi da je smršavila 5 kila u zadnjih 2 mjeseca, a kaže da se i od prije dosta znoji kad ju je liječnica pitala pitanje vezano uz znoj. U njezinom statusu bilo je vidljivo da je nižih vrijednosti tlaka, nekakve srednje tjelesne građe. U statusu su bili uočljivi uvećani, bezbolni, tvrdi limfni čvorovi na vratu obostrano, veličine do 2 cm, a palpabilni su bili čvorovi u preponi i u aksili, do 3 cm u preponi. Ono što nas zanima, i tako ćemo i početi naš današnji webinar, je da razmislimo što sve može izazvati perifernu limfadenopatiju, jer nalaz periferne limfadenopatije je nešto što ćemo svi i što ćete svi i što smo svi u statusima naših pacijenata našli i nalazit ćemo, i diferencijalna dijagnoza periferne limfadenopatije je dosta široka. I u prvom dijelu webinara bi vas zamolila da se uključite na Menti i da nam na prvo pitanje što se može izazvati perifernu limfadenopatiju ponudite različite diferencijalne dijagnoze, ne nužno vezane samo za ovu pacijenticu, nego općenito. Dakle, molit ću vas da se uključite na menti.com i da unesete kod 424449. Mislim, Nadira, da možemo već početi malo razgovarati o ovim tu opcijama koje su nam studenti ponudili kao svoje diferencijalne dijagnoze i svoje ideje vezane za limfadenopatiju. Zamolila bi te kao hematologa koji dakle, imaš veliko iskustvo palpiranja limfnih čvorova, da nam to nekako probaš pojednostaviti. Ja moram priznati da je, kad sam bila mlađa i manje iskusna, da me zapravo uvijek nekako brinulo hoću li ja moći prepoznati da li je to nekakva limfadenopatija koja je klinički značajna od one koja nije klinički značajna. Pa možeš nam ti reći neke trikove, neke svoje načine razmišljanja koje imaš kada imaš pacijenta koji dolazi sa ovakvim simptomima kao ova žena? U stvari, naši su studenti, kao što smo se u stvari već navikli pomalo, jako dobro odgovorili na ovaj tvoj upit. Prije svega, dominira infekcija i infekcija, odnosno reaktivne limfadenopatije, jesu najčešći uzrok limfadenopatije, odnosno najčešća etiologija limfadenopatija koje mi nalazimo u populaciji koju obično gledamo. Dakle, prvo što svima treba pasti na pamet kad vide nekog i nađu nekakav povećan limfni čvor je da li je ovo reaktivni proces.
Da li je ovo reakcija na nešto drugo što se događa u organizmu. Pri čemu najčešće to budu u stvari na nekakvu infekciju koja se nalazi u području koju taj limfni čvor drenira. Vrlo rijetko, s druge strane, imamo reaktivni proces u situaciji kako je ova pacijentica, a da je to generalizirana limfadenopatija. Ali ako imamo limfadenopatiju jedne regije, to je ono za čim prvo ide. Što se trikova tiče, nema tu baš puno trikova. Trik je u tome da treba uvijek i svakoj osobi koju pregledavate pogledati limfne čvorove i onda ćete uz vrijeme koje ćete, uz broj pacijenata koji ćete gledati u životu, vrlo brzo u stvari sami shvatiti koji su nam limfni čvorovi značajni, koji nisu. Značajni su oni koji su značajno povećani, dakle veći od 1 cm, pri čemu reaktivni često znaju biti bolni na palpaciju. I kad imamo reaktivni limfni čvor, obično ta osoba ima nekakvu priču. Bilo ta priča, dakle, nekakve simptome nekog drugog događanja u organizmu. Tako da, oprostite, to je ono nešto što prvo idemo gledati. Idemo gledati gdje je taj limfni čvor, koje područje ono drenira, da li imamo povećanih drugih limfnih čvorova u drugim regijama koje su dostupne palpaciji i u stvari najveći trik je zaista palpirati sve regije svakom pacijentu kojeg nađete. Ok. Ono što si rekla, znači kod ove pacijentice ti se svakako ne sviđa, odnosno čini ti se da bi moglo biti i činiti ozbiljnu onom situaciju, to što je pojava limfnih čvorova na više regija. Da li ipak postoje neke situacije u kojima i pojava limfnih čvorova u više regija i dalje može označavati samo recimo nekakvu reaktivnu, odnosno limfadenopatiju vezanu za neku infekciju, nazovimo tako? Da, tuberkuloza. Nasmijala sam se zato što neko je napisao bubonska kuga, što je točno, ali zaista u zadnje vrijeme ne viđamo kuge, pa onda ni bubonske kuge. Ali da, to nam stalno pišu u knjigama, bubonic plague, ne? I isto tako diseminirane druge maligne bolesti, ne mora nužno biti limfom, mogu imati generaliziranu limfadenopatiju. Sarkoidoza može ići sa generaliziranom limfadenopatijom, infekcije po tipu HIV-a može ići sa generaliziranom limfadenopatijom, tako da nije to nužno uvijek, ništa u medicini nije pravilo, pa tako nije ni to pravilo, ali ako imamo pacijenticu koja ima generaliziranu bejzbolnu limfadenopatiju, limfni čvor koji raste, i pogotovo ako je to povezano sa nekim sistemskim simptomima, dakle ova pacijentica nije imala nikakve simptome lokalne infekcije, ali je imala sistemske simptome po tipu gubljenja na tjelesnoj težini. To znojenje treba razjasniti. Znojenje je uvijek, ako pitate bilo koju stariju osobu jel se znojite, oni će svi reći da znojim se po noći, znojim se oko vrata, znojim se, ali znojenje koje je povezano sa limfomima i sa malignim bolestima je znojenje u kojem se pacijent, pogotovo noću, to znojenje uvijek počinje tako da počinje kao noćno znojenje, pacijent se mora presvući nakon što se oznoji. Dakle, to je znojenje kao kad imate 40 temperaturu i popijete gram paracetamola i onda se preznojite. U toj mjeri znojenje se računa kao pojačano znojenje. Tako da nekad i te sistemske simptome treba malo razjasniti. Ti si napisala da ona izgubila 5 kg tjelesne težine, ali ne znamo koja je njezina početna tjelesna težina. Jer ona ima 120 ili 55 kg. 5 kg nije isto u te dvije situacije. Dobro, ona nije bila debela, ona je imala body mass 24, tako da je to... Tako da je to onda značajno. Gubitak. Ok, dobro, znači moramo u svakom slučaju ovakvu osobu, jasno nam je shvatiti ozbiljno i ja bih samo možda nadodala ne kao hematolog, nego iz perspektive nehematologa, da u stvari
ne trebate sad tu popipati milijarde limfnih čvorova da bi mogli reći da je neki limfni čvor sumnjiv. Naprosto oni limfni čvorovi koji su drugačiji od onih koji ste sebi navikli pipati kad vas boli grlo, to su tvrdi bezbolni limfni čvorovi. Mislim da bi se složila Nadira sa mnom da će i polulaik zapravo primijetiti da čvor nije onaj reaktivni mekani, nego onako tvrd, hladan, i da u stvari će kod ove pacijentice upravo po ovom opisu biti jasno da tu treba danju obradu. Da, okay. Slažem se s tobom, samo opet bih naglasila, za to da bi prepoznali čvor, morate ga uopće krenuti pipati. To je dio statusa u kojoj ljudi obično u nekakvoj žurbi i navali pacijenata pred vratima dosta često u stvari preskaču. Da, ok, to se naravno podrazumijeva. Ono što dalje smo od pacijentice saznali, da boluje od HIV infekcije zadnjih 11 godina, da ima anksijodepresivni sindrom i da je ona, ne doduše naročito redovito, ali da je u liječenju u klinici za infektivne bolesti i da uzima antiretroviralnu terapiju. I sad se zapravo s ovim novim anamnestičkim podatkom stvari još dodatno naravno kompliciraju. I ono što smo iz njezinih laboratorijskih nalaza ovdje inicijalno našli, kao što možete vidjeti, blago snižen hemoglobin uz normalne leukocite i evo sedimentaciju od 32. U biokemijskim nalazima bilo je uočljiv porast LDH i ostali nalazi su bili neznačajni, bili su zapravo relativno ok. Znači sad s ovim novim podacima koje imamo i činjenicom da sad znamo da ona ima HIV infekciju, postavljamo si pitanje šta ti limfni čvorovi mogu značiti, da li su oni samo vezani uz HIV infekciju. Ova laktična dehidrogenaza nas naravno asocira na mogućnost neke limfoproliferativne bolesti, pa me sad zanima da razmislimo koji bi sve bili rizični faktori za razvoj limfoproliferativnih bolesti. Koje bi to bile dobne, spolne skupine, koje bi to terapije, komorbiditeti sve mogli povezati sa povećanom učestalošću limfoproliferativnih bolesti. Dok čekamo odgovore, možeš li, Nadira, nam samo reći što se tiče učestalosti limfoproliferativnih bolesti, mislim prvenstveno na limfome, kakva je njihova incidencija kada uspoređujemo iz godine u godinu, da li se incidencija limfoma povećava ili ne, kakav je trend? Trend je povećanje i to u stvari izrazitog povećanja koje je u stvari posebno izraženo u takozvanim razvijenim zemljama, zemljama zapadnog svijeta, kako god to hoćemo nazvati. I to do te mjere da imamo podatke naravno za mnoge razvijene zemlje, ali čisto za ilustraciju u Sjedinjenim Američkim Državama je
70-ih incidencija bila 11 na 100.000 bolesnika, a sada krajem 2008. ili 2009. mislim da su podaci da je taj broj narastao na 20 na 100.000 bolesnika. Dakle, gotovo se duplo povećalo u nekakvom razdoblju od 40 godina. I tako je u stvari u svim zapadnim zemljama je taj trend izrazitog porasta. A čime to zapravo pripisujemo? Čemu? Životnom stilu, sve većim, u stvari sve češćim imunološkim poremećajima, sve češćim imunosupresivnim transplantacijama, našim nekakvim intervencijama medicinskim koje u stvari idu za time da pacijenti postaju imunosuprimirani kao što su transplantacije i slično. Nema baš puno podataka koji su jako pouzdani ovim nekakvim okolišnim čimbenicima, ali ono što se zna da je prehrana isto jako bitna, odnosno da prehrana sa visokim udjelom proteina i sa visokim udjelom masti pogoduje razvoju limfoma. Pušenje, pretilost su rizični faktori za razvoj limfoma. Ja bih rekla, uopćeno životni stil i životni standard ne idu u prilog incidenciji limfoma u današnjem društvu. Kako komentiraš ove rizične faktore koje su naveli su opet jako dobro webinara, da li s obzirom na veličinu kemoterapija, zračenje, dakle liječenje malignih bolesti druge etiologije, pretpostavljam, u principu predisponira bolesnike za razvoj svih sekundarnih malignih bolesti, pri čemu se u prvih 5 godina nakon dovršenog liječenja češće razvijaju hematološke maligne bolesti, a kasnije maligne bolesti po tipu karcinoma, dakle drugih organa. S tim da limfomi možda čak i nisu najučestaliji u tom settingu, odnosno češće se razvijaju akutne leukemije i mielodisplastični sindrom kao posljedica prethodnog liječenja neke maligne bolesti. I to u stvari dosta često vidimo. Pogotovo sada kada dosta dobro liječimo neke maligne bolesti, pogotovo u mlađoj populaciji kada se koriste puno veće doze i zračenja i kemoterapije. Ali ono što su sigurno studenti dobro napisali je imunosupresija. Dakle, imunosupresija, liječenje supresivnom terapijom radi neke druge indikacije predisponira, odnosno jest poznat rizični faktor za razvoj limfoproliferativnih bolesti. Pa tako imamo i poseban entitet poslije transplantacijske limfoproliferativne bolesti koja nastaje kao u pacijenata koji su transplantirali solidne organe. I ta je u stvari isto tako povezana sa Epstein-Barr reaktivacijom virusa Epstein-Barr. Ali i druge bolesti koje se liječe imunosupresivnom terapijom su pokazale da u stvari u toj populaciji pacijenata postoji češće limfom. Autoimune bolesti, pogotovo Sjegren, mislim da je tu napisano reumatoidni artritis, lupus, psorijaza, celijakija. To su sve bolesti kod kojih je veća incidencija limfoma nego u općoj populaciji. Dakle, i oni su u stvari rizični faktori za razvoj limfoma. Kao i neke određene virusne infekcije koje, spomenula sam Epstein-Barr viremiju, odnosno reaktivaciju Epstein-Barra poslije transplantacijskoj bolesti, ali isto tako je EBV infekcija povezana sa razvojem Barketovog limfoma, povezana s razvojem Hodgkinove bolesti, KTLV1 sa adultnim T limfomom leukemijom. Tako da HIV infekcija koja
vjerojatno i u ove bolesnice u tome riječ, jednako tako predisponira, odnosno kod HIV inficiranih osoba je češća incidencija limfoma nego u općoj populaciji. Zanimljivo je, neko je napisao isto Helicobacter pylori koji kronična infekcija uzrokovana Helicobacterom pylori može rezultirati razvojem maltoma, jednog podvrste limfoma u gastrointestinalnom sustavu. Ok, vratimo se na pacijenticu. Dakle, za sad znamo da ima limfadenopatiju, znamo da se liječi radi HIV infekcije duže vrijeme. Ono što je u daljnjoj dijagnostičkoj obradi napravljeno, to je da se čvor koji je bio možda najjednostavniji za uzeti mu histološki uzorak je bio čvor u ingvinumu, tako da je bio bioptiran ingvinum, bioptiran je čvor u aksili. I ono što je biopsijski nalaz, odnosno patohistološki nalaz pokazuje da se radi o difuznom velikostaničnom non-Hodgkinovom limfomu B imunofenotipa. Naravno, cilj ovog webinara nije da ulazimo u klasifikacije limfoma, jer je to nešto čime se bave isključivo hematolozi. Ono što me zanima, Nadira, da nam probaš pojednostavniti i u stvari reći nam koji je uopće razlog da se limfoproliferativne bolesti limfomi klasificiraju, šta mi sa tim znanjem o njihovoj klasi u kojoj spadaju, šta mi zapravo na temelju toga te informacije odlučujemo i generalno samo nam u najkraćim crtama objasni kako ih klasificiramo, jer je to nešto što uvijek jako zbunjuje ljude kad to uče i zapravo se isfrustriraju, ali probaj nam na najjednostavniji način reći na šta sve, samo da obratimo pažnju, da se otprilike možemo snaći u tim nalazima. Znam da nije lako pitanje. Nije lako. Dobro, klasifikacije niko ne voli, ali klasifikacije u stvari uglavnom imaju nekog smisla. Smisao klasifikacije limfoma danas, pogotovo sa ovom novom klasifikacijom od prije 2 godine Svjetske zdravstvene organizacije koja je nova izašla i u toj klasifikaciji postoji barem 30 podtipova od čega se još dalje granaju svi mogući non-Hodgkinovi limfomi. Cilj te klasifikacije je u stvari pomoći u izboru terapije. Ta klasifikacija koja danas vrijedi, osim onog patohistološkog nalaza kako te stanice izgledaju, da su one centroblastične, iz kojeg dijela limfnog čvora one izlaze, ono što je bitnije je danas imamo informacije o tome kakve molekularne promjene one nose, kako je ovo što ovdje piše imunohistokemijske promjene one nose i mi danas znamo na temelju toga razvrstati limfome u skupine prema tome, kako da to jednostavno kažem, koga treba jače liječiti, koga treba intenzivnije liječiti, koga u stvari nam pomažu u izboru terapije, pogotovo u izboru novih ciljanih lijekova, jer danas terapija i limfoma i svih drugih hematoloških bolesti ide za time da se koriste novi lijekovi koji su ciljani lijekovi, koji nisu brute force kemoterapija koja ubija sve stanice koje se brzo dijele, već terapija koja ide za time da djeluje na staničnoj razini na promijenjenu stanicu. I tome služi u stvari klasifikacija. Za potrebe nekakvog svakodnevnog života liječnika drugih struka, ne hematologa, ja bih rekla da limfome prije svega možemo podijeliti u 2 velike skupine, T limfomi i B limfomi. Dakle, ovisi o tome koja je vrsta limfocita prvenstveno zahvaćena malignom promjenom, a opet i to nam je terapijski bitno jer za B limfome imamo ciljano monoklonsko protutijelo koje onda možemo koristiti. A što se tiče njihove biologije, ih u stvari možemo podijeliti na agresivne i indolentne. Agresivni limfomi su oni koji brzo rastu, koji brzo rade, ajmo reći, probleme i simptome. Oni jednako tako i dosta dobro odgovaraju na terapiju. I kod njih je lakše postići
kompletnu remisiju koristeći prvu liniju liječenja, nego što je to recimo riječ u takozvanim indolentnim limfomima. Indolentni su dosadni, sporo rastu, često se ne moraju odmah liječiti. Kad ih odlučite liječiti, u stvari dosta loše reagiraju na terapiju i češće imate relapse, češće se vraćaju. Tako da recimo možda ako ih stavite u te 2 kućice, već ste puno napravili. Ova pacijentica ima difuzni B velikostanični, to je najčešći agresivni limfom. Folikularni limfom je najčešći indolentni limfom i ta 2 limfoma zajedno čine više od 50% slučajeva svih limfoma. Dakle, to su nekakve 2 najčešće dijagnoze što se non-Hodgkinovog limfoma tiče u populaciji. Dobro, znači ovo sad što si govorila, to se odnosilo sve na non-Hodgkinov limfom. A još samo kratko, čisto da studenti steknu dojam, imali smo ovo je non-Hodgkinov limfom, a da li ti klinički ikad možeš na nekakvu prvu uopće procijeniti razlike između non-Hodgkinovog i Hodgkinovog limfoma? Ja znam da oni su različiti što se tiče prognoze, ali zapravo jedino histološki ti možeš dobiti informacije o tome o kojem se limfomu radi. Vi možete posumnjati klinički ako imate mlađu osobu. Non-Hodgkinov limfom medijan pojavnosti je iza 60. godine, za Hodgkinov limfom je 30 godina, pri čemu je gro pacijenata u ranim 20-ima. Dakle, vi možete posumnjati kad nađete negdje pacijenta koji ima izražene besimptome i limfadenopatiju, a mlađe životne dobi da se radi o Hodgkinu, a za razliku od nekog starije osobe za koju ćete posumnjati prije na non-Hodgkin, ali u stvari nema načina da se to klinički bez patohistološke dijagnoze razjasni. Dobro. Evo, mislim da smo stekli neki dojam. Dakle, mi sad imamo njezinu patohistološku dijagnozu i ono što se kod non-Hodgkinovih limfoma, kao i kod svih drugih malignih bolesti, inicijalno radi, to je da se napravi staging bolesti, da se vidi koje su sve regije zahvaćene uvećanim limfnim čvorovima, i ono što je kod ove pacijentice bilo vidljivo, da su bili umnoženi čvorovi, što smo i sami znali, aksilarno i cervikalno, uvećane su bile jetra i slezena, difuzno u abdomenu su bili uvećani limfni čvorovi, u mezenteriju, ingvinalno, što smo znali, znači periferno i centralno su bili uvećani limfni čvorovi i ispod i iznad dijafragme, i ono što je kod nje bilo već vidljivo na tom inicijalnom ECT-u, da u području lijevog hemiabdomena se bilo uočavalo difuzno zadebljanje snuzice tankoga crijeva, koje je bilo ovih dimenzija i koje je također po svojim radiološkim karakteristikama odgovaralo limfomskoj infiltraciji. Kao što sam rekla, dakle, pacijentica je imala čvorove i ispod i iznad dijafragme, napravljena je biopsija kosti kao dio standardnog staginga i nije nađena infiltracija koštane srži limfoproliferativnim procesom. Pacijentica je svrstana u stadij 4B i primijenjena joj je terapija koja se, kako je odlučeno na sastanku tima, dakle, prema protokolu R-CHOP, isto nije predmet ovog našeg webinara. Ono što mogu samo reći anamnestički, dakle, postignuta je kompletna remisija nakon što su provedeno 8 ciklusa i pacijentica je jedno, nažalost kratko samo vrijeme, bila u kompletnoj remisiji. Ono što se dalje dešavalo je da je 3 mjeseca nakon završetka kemoterapije osjetila u jednom času bol i nadutost u trbuhu uz izostanak stolice i vjetrova. Po dolasku u hitnu službu vidljivi su bili znaci peritonealnog podražaja, jaka bolnost, tvrd abdomen, napravljeni hitni CT koji je pokazao perforaciju šupljeg organa na razini tankoga crijeva uz uvećane i umnožene limfne čvorove intraabdominalno. Dakle, ovo je bio pregled u hitnoj ambulanti i ovakav nalaz CT-a naravno da zahtijeva i hitno postupanje.
Dakle, perforacija šupljega organa je jedno od hitnih stanja u abdominalnoj kirurgiji, pa je tako pacijentica je završila na hitnoj operaciji gdje joj je zbog perforacije dakle napravljena laparotomija i resekcija tankog crijeva, reseciran dio ileuma i formirana je bipolarna ileostoma. Histološki nalaz reseciranog crijeva ili dijela reseciranog crijeva je ukazivao na limfom, dakle isti onaj tip naravno limfoma kako smo već dokazali u prethodnom histološkom nalazu. Ali ovo je sad bio znači, jedan novi moment, jedna nova komplikacija koja nam je naravno upućivala na to da je došlo do relapsa bolesti, da je bolest dalje dakle, prisutna, da je očito napravila opstrukciju tankog crijeva. I sada bi zapravo zamolila Nevena da nam kaže kakve bi potencijalno komplikacije ovakve resekcije tankoga crijeva ova pacijentica mogla imati, šta je to zapravo postavljanje bipolarne ileostome, čisto da nam sad u ovom sad svojim novim informacijama kaže šta ovo potencijalno za ovu pacijenticu može značiti. Da, znači bipolarna ileostoma znači u principu da su odrezali na jednom i na drugom kraju, ne izvadili taj komad ileuma van i onda su oba dva ta kraja zajedno izveli van na kožu, ne, zato se zove bipolarna. To je u principu klasični kirurški postupak kad god imamo perforaciju šupljeg organa, nikad se odmah ne uspostavlja kontinuitet, nego se to odgađa za nekoliko mjeseci, čisto iz razloga što je puno veća šansa da dođe do dehiscijencije te anastomoze ako bi se odmah u toj akutnoj fazi radila primarna anastomoza. Sad koje su moguće komplikacije? Komplikacije stoma ima puno, imamo i lokalne komplikacije od nadržaja kože, u akutnoj fazi naravno dehiscencija, šalova, to je ono nešto od čega se svi najviše boje, što je jako teško, jer jedanput kad nastanu komplikacije, teško je reoperacijom to popraviti, to su onda pacijenti koji puno duže borave u bolnici i imaju zahtjevan oporavak. A osim toga, znači, osim tih nekakvih lokalnih komplikacija, što se tiče ono što je zanimljivije nama internistima, u principu su ove nekakve stvari tipa proljeva, znači količine tekućeg sadržaja koji izlazi na tu stomu van i moguće malapsorpcije, sad znači to ovisi naravno o lokaciji stome i o nekim drugim stvarima. Ovako, u ovoj situaciji konkretno, znači čovjek ima prosječno oko 6 metara tankog crijeva, to varira između 4 i 8 metara, recimo nekakav prosjek bi bio oko 6 metara, znači 40 cm ileuma, pogotovo ako se ne radi o terminalnom ileumu i ako je očuvana ileocekalna valvula, onda ovo ne bi trebalo predstavljati nekakav veliki problem u smislu da bi čovjek mogao imati malo apsorpciju posljedično toj resekciji ili da bi očekivali nekakve sad značajnije dugoročne komplikacije. Ali, evo, vidjet ćemo dalje kako je, što se dešavalo s pacijenticom. Nadira, koliko je uopće često da se limfomi pojavljuju u probavnoj cijevi? Je li to rijetko ili uostalom kakve simptome mogu imati, da li se nekad pacijenti prezentiraju uopće ispočetka sa nekim probavnim smetnjama? To je relativno rijetko u stvari. Relativno rijetka lokalizacija, mada u crijevima postoji limfno tkivo, tako da nije neobična, ali relativno rijetko i to češće budu baš velikostanični, difuzni velikostanični limfomi ili neki maltomi uzrokovani infekcijama Helicobacter pylori ili celijakijom ili slično. Što se simptoma tiče, oni su u stvari isti kao za razvoj bilo kojeg tumora intraabdominalno unutar crijeva. To su neki nespecifični simptomi problema s pasažom,
nadutosti, inapetencije i slično. Ne postoji ništa specifično što bi baš ukazivalo na limfome, osim činjenica da može biti udružena sa limfadenopatijom perifernih limfnih čvora. Kao što je i kod nje. Da. Dobro, ona je dakle, u ovom času je postalo evidentno da je došlo do relapsa bolesti i započeto je liječenje drugom linijom kemoterapije, ovdje su napisani kemoterapeutici i nastavljena je i njena antiretrovirusna terapija. I ono što je u daljnjem tijeku kod nje postao problem, da je nakon te operacije i uz tu terapiju koju je ona primala, je zapravo postala sve slabija i slabija, malaksala, ne može iz kreveta, bezvoljna, smršavila je bila 20 kila, kako je, zapravo, to je sad, ja sad to govorim o periodu, znači nekoliko mjeseci nakon operacije, jer nije se momentalno išlo na kemoterapiju. Žalila se također na valove vrućine, zadnju menstruaciju imala onda kad je počela kad je počela s kemoterapijom. Ono što je kod nje bilo važno, to je i kod pacijenata sa stomom, koliko je tog sadržaja izlazilo na stomu. To je bilo oko 500 ml dnevno tekućega sadržaja, normalno je mokrila i bila je sklona hipotenziji. Dakle, sad se postavlja pitanje tog gubitka na tjelesnoj masi. Nevene, možemo li, već se na neki način na to osvrnuo, dakle ona je izgubila dio ileuma, rekao si da je važno koji je to dio, njoj je bio sačuvan terminalni ileum, ali zapravo kako se crijevo prilagodi na to da je sad odjednom dio crijeva ispao iz funkcije i da li možemo taj gubitak na tjelesnoj masi, barem djelomično, sa tom crijevnom resekcijom objasniti? Da, znači crijevo inače ima veliku mogućnost adaptacije i znači spomenuo sam čovjek u prosjeku ima oko 6 metara crijeva, a da bi mogao živjeti dovoljno mu je 1,80 m, znači ispod 1,80 m ako ostane crijeva onda je velika šansa da će razviti sindrom kratkog crijeva. Ne? To je sindrom koji se očituje onime što zovemo crijevna insuficijencija, znači insuficijentna crijevna funkcija, što znači da probavni sustav, odnosno crijevo, ne može apsorbirati dovoljnu količinu nutrijenata i dovoljnu količinu tekućine koja je neophodna za život, nego se mora nadoknađivati parenteralno. Ne? U principu ljudi koji imaju prekratko crijevo, oni danas, ranije su umirali dosta brzo. Danas postoji kućna parenteralna terapija gdje se i takvim ljudima uspijeva donekle ta funkcija crijeva nadoknađivati sa parenteralnom primjenom hrane i toga. Međutim, u ovoj situaciji gdje je, rekli smo, samo 40 cm ileuma zahvaćeno, ne bi u ovoj situaciji baš diferencijalno dijagnostički razmišljali o sindromu kratkog crijeva. Važno je reći samo da kirurzi najčešće ne napišu koliko su crijeva točno odstranili, a ono što bi još bilo bitnije je da napišu koliko crijeva je ostalo. Znači, kad bi se nekome dalo, onda bi trebalo na kraju operacije, pogotovo govorimo o tim ekstenzivnim operacijama, izmjeriti preostalo crijevo, što je bio puno važniji podatak. Međutim, u ovoj situaciji ne bi očekivali nekakvu značajnu malapsorpciju ako je odstranjeno samo oko pola metra crijeva. Ono što je druga stvar koja je vezana za stomu, što sam donekle rekao, je pitanje znači koliko na stomu izlazi tekućine elektrolita van. Ne? Znači taj nekakav normalni, pošto je kolon isključen iz funkcije, znači kolon u ovoj situaciji nema nikakvu funkciju, odnosno on miruje. U ovoj situaciji znači normalno je od pola litre do litru i pol tekućine na dan je u principu normalan izlazak na ileostom. Tako da u ovoj situaciji taj iznos je zapravo na donjoj granici, odnosno nije uopće veliki. Neki put nakon operacije znamo to viđati, znači pogotovo u prvo vrijeme dok se probavni sustav ne prilagodi, ti iznosi znaju biti znači preko litru i pol, 2, može i do 3 litre. U tim situacijama ljudi mogu biti skloni dehidraciji, znači ovako, znači na prvo anamnestički kada neko kaže da ima ileostomu svježu relativno i da je hipotenzivan, čovjek bi pomislio da je možda se radi o dehidraciji, pitali bi ga znači da li žeđa, koliko mokri, to su anamnestički podaci koji su nam
bitni. Ne? A u ovoj situaciji sa 500 ml dnevno tu ne bi očekivali da bi čovjek trebao biti dehidriran ili da bi trebao gubiti značajnije količine elektrolita i tekućine. Da, moram priznati da se kod te gospođe to mršavljenje i ta neka slabost zapravo i pripisivalo, pa i ona ima moguće kratko crijevo, nismo bili sigurni koliko je izgubila crijeva, ali se zapravo to navodilo kao glavni mogući uzrok ovih sad tegoba koje su se zapravo akutizirale nakon postavljanja stome. Da, ja bih isto prvo na to pomislio, ne, međutim, onda ako je to stvarno iznos takav, možda ona krivo govori, trebalo bi možda izmjeriti koji dan, ne, pa vidi da li je to stvarno pola litre ili je to puno više, pa ona možda ne zna, krivo primjećuje. Ne. Znači, trebalo bi što bolje objektivizirati taj output iz stome, a zaračunati da će se zapravo crijevne resice adaptirati i da će s vremenom taj output bivati što manji i da će apsorpcijska funkcija crijeva s vremenom bivati sve bolja. Jel da? Crijevo se apsorbira, pogotovo, znači to je sad razlika, postoji da li resiciran je junom ili resiciran ileom, recimo ileon ima, terminalni ileon pogotovo ima neke specifične funkcije koje ne mogu se drugačije nadoknaditi, znači apsorpcija B12 i žučnih soli, na primjer. S druge strane, u jejunumu se velika količina nutrijenata zapravo apsorbira i ono što je interesantno, ileom se bolje može prilagoditi, znači on hipertrofira, resice hipertrofiraju, znači on se bolje prilagođava, bolje adaptira nego jejunum. Jejunum samo u principu se ne može hipertrofirati u smislu hipertrofije resica, nego samo se događaju molekularne promjene koje omogućavaju bolju apsorpciju. Značajna apsorpcija. Dobro. Robi, pokušavamo široko razmišljati. Imamo osobu koja ima simptome neke relativno nespecifične. Rekli smo da nećemo baš moći to objasniti sa ovom resekcijom crijeva. Imaš li ti neku ideju da li to može biti nuspojava nekih od lijekova koje ona uzima? Možeš nam dati neko svoje farmakološko viđenje prema sad ovim simptomima na koje se žena žali? Dakle, ako ste primijetili, ona se prezentirala između ostalog osim HIV-om i simptomima neuroze. Ima depresiju. Dakle, sama ova highly active antiretroviralna terapija, dakle, raltegravir, abacavir, lamivudin, dakle, ta 3 lijeka mogu kao nuspojavu imati depresiju, iako koliko vidimo ona isto ne uzima u terapiji ništa za depresiju. Dakle, očito neuroza nije pod terapijom, dakle, dio tegoba se može objasniti time. Dodatno, ona je hematološki bolesnik, iako mislim da nije imala jako izraženu anemiju, ali bila je pod kemoterapijom, nastavljeno je liječenje koliko vidim drugom linijom kemoterapije i sa tog aspekta ima ona pravo imati različite simptome i znakove anemije, malakselosti, iscrpljenosti. Svi kemoterapeutici su lijekovi uske terapijske širine, uglavnom, naročito ova klasična kemoterapija kakva je ovdje navedena. Dakle, definitivno može imati nuspojave, može imati i utjecaj kemoterapeutika na probavni trak, gdje je i duljina probavne cijevi i onako nakon ovoga zahvata smanjena, pa dakle smanjena resorpcija, smanjena površina probavne cijevi, dakle i tu bi se to dalo time objasniti. Sad ne znamo ovdje kakva joj je krvna slika, da li ona uz to piše ima valove vrućine, možda ima i febrilitet, možda i leukopenična i trombocitopenična i anemična u sklopu cijele ove terapije. A inače, ja bih rekao da pacijent sa HIV-om, dakle pitanje je compliance sa njezinom anti-HIV terapijom, znači to je posebno rizičan pacijent kojemu se daje kemoterapija. Dakle, ima već stečen imunodeficit radi HIV-a i još ju mi imunokompromitiramo sa kemoterapijom. Ona po meni je neko ko je pod izrazitim rizikom za razvitak komplikacija uslijed kemoterapije. Recimo nekakva febrilna neutropenija mi tu pada na pamet. Inače, recimo što
je vrijedno ovdje spomenuti, naročito našim slušačima, kada se daje kemoterapija, čak i najzdravijem pacijentu koji ima normalnu krvnu sliku za bilo koji oblik maligne bolesti. Ovdje konkretno imamo hematološku bolest i stečenu imunodeficijenciju, ali inače, kad dajete sistemsku kemoterapiju, klasičnu, očekujte komplikacije u vidu pada leukocita i nekakvog febriliteta 7 do 14 dana od davanja kemoterapije. To je recimo vrijedno za zapamtiti i vrijedno pacijentima reći. To znači da kad su oni dobili kemoterapiju, onda recimo iduća 2 tjedna nema odlaska izvan grada, nema odlaska na more, nema odlaska u planine, jer ga onda na Triglavu, karikiram, zategne febrilitet sa leukocitima ispod 0,5. A to su, recimo, situacije u kojima se sepsa i septički šok razvija galopirajućom brzinom i neće takav pacijent stići do nekakve dobre bolnice u kojoj se može liječiti. Ne želim nigdje nikakve bolnice vrijeđati, ali nekakve opće bolnice u biti nekakve febrilne neutropenije i septička zbivanja neće nužno dobro zbrinuti. Dakle, to vrijedi znati i ljudima onda reći, ako primate kemoterapiju, barem 2 tjedna od toga ciklusa ostanite blizu svoje matične bolnice gdje se liječite. Jel? Ok, dakle, pacijentica se je žalila na valove vrućine, na nekakva preznojavanja i znamo da su to naravno mogu biti besimptomi limfoma, mogu biti i simptomi infekcije. Šta tebe, Darko, asocira ova činjenica? Ona ima 40 godina, ona je primila dakle, toksične lijekove, odnosno kemoterapiju. Kako bi ti gledao na te valove vrućine još iz nekog drugog aspekta koji se često zanemaruje, a u stvari isto nam može objasniti neke od simptoma kod pacijentica? Pa jasno, sve ovo što je već rečeno dolazi u obzir, dakle i febrilitet i neki besimptomi osnovne bolesti i slično, ali je važno reći da u stvari kemoterapeutici oni djeluju na stanice koje se dijele i u stvari nije neočekivano da oni isto tako imaju štetan učinak na teka i granuloze stanice jajnika. U stvari to je poznat je taj toksičan učinak na jajnike, to se prvenstveno odnosi na toksičan učinak na sazrijevanje folikula, a ne toliko na broj oocita. Da li će doći do toga ili ne, ovisi o više faktora. Prvo ovisi o vrsti lijeka. Pacijentica je dobivala u prvoj liniji doksorubicin, vinkristin i ciklofosfamid. Za ciklofosfamid je poznato da ima i dobro dokazano da ima toksični učinak na funkciju jajnika. Za vinkristin se zna da je taj učinak puno manji, a za doksorubicin i nemamo baš nešto puno podataka. Važna je i doza lijeka i treće važna je i dob. Taj učinak je nešto manji u mlađoj dobi, vjerojatno zato što takve pacijentice imaju veći broj oocita, dok je češće se dešava taj toksični učinak u starijoj dobi. Znači, kad vidim te valove vrućine, ja bih u stvari pomislio da je možda zbog djelovanja ciklofosfamida došlo do toksičnog učinka na jajnike i da je došlo do prerane insuficijencije jajnika, možemo to nazvati kao preuranjena menopauza i da su ti u stvari valovi vrućine vezani uz insuficijenciju jajnika. Uvijek je pitanje možemo li nešto napraviti da to spriječimo i nema nikakve garancije, ali ono što se danas pokušava, može se dati, to je supresija funkcije jajnika prije davanja kemoterapije. To možemo postići ili davanjem GnRH agonista ili davanjem oralnih kontraceptiva. Nema čvrstih dokaza da će to djelovati, nema garancije, ali vrijedi pokušati. Znači, taj gonadotoksični učinak kemoterapeutika će u stvari biti najizraženiji kod žena generativne dobi, kod mladih, odnosno kod djevojčica neće, a kod starijih nam neće biti naravno relevantan. Dobro, ja sam zapravo sad ove njene simptome navela, a čisto da razmislimo o potencijalnom uzroku tegoba, a sad ću vam pokazati njezine laboratorijske parametre koje sam izdvojila. Ovdje su vidljivi. Ovdje vidimo da je možda dominantno jedna hiponatriemija prisutna uz
vrijednosti kalija koje su unutar granice, šećer koji je blago snižen uz kreatinin koji je isto na nekoj gornjoj granici i niske koncentracije magnezija i fosfata. Opet, znači, vraćamo se na anamnezu resekcije crijeva, postojanja ileostome, činjenice da je pacijentica primila veliku količinu toksične terapije, odnosno nefrotoksične i ine terapije, koja može naravno napraviti različite poremećaje elektrolita i dakle ovi su se elektrolitski poremećaji zapravo cijelo vrijeme interpretirali u svjetlu tih poznatih anamnestičkih podataka kod pacijentice. Sad bi se možda najviše osvrnula na hiponatremiju, koja je ovdje možda bila recimo jedan od najizraženijih elektrolitskih poremećaja, pa bi vas pitala da nam u stvari kažete koje bi bile vaše ideje mogućih uzroka hiponatriemije, ne samo kod ove pacijentice, nego generalno kad vidimo nekoga sa hiponatriemijom, na šta sve moramo posumnjati, pa ćemo onda malo to probati raspraviti. Kako bi bio tvoj način razmišljanja, Darko, kada bi sagledavao ove nalaze kod pacijentice? Koji bi bio uopće nekakav početno razmišljanje kod nekoga sa hiponatriemijom? Ja bih samo rekao prvo da je u stvari hiponatriemija vrlo čest laboratorijski nalaz i nalazi se u otprilike 20 do 30% hospitaliziranih bolesnika i klinički značaj hiponatriemije je u tome da ti bolesnici u stvari imaju loši konačni ishod, imaju veći mortalitet i veći morbiditet. Mislim da sad na ovom webinaru nema smisla raspravljati o diferencijalnoj dijagnozi u širokom nekakvom smislu hiponatriemije, jer je to stvarno vrlo, vrlo široka diferencijalna dijagnoza i svi ovi odgovori, gotovo svi u stvari su točni. I ja bih čisto zauzeo za sada jedan praktičan stav. Dakle, mislim da je ključno razlučiti radi li se o hipovolemijskoj ili o normovolemijskoj hiponatriemiji, jer nam terapija ovisi o tome. Znači, kod hipovolemijske hiponatriemije će nam terapija biti infuzija fiziološke otopine, kod normovolemijske, koja je inače najčešći uzrok, a to je sindrom neprimjerenog sekrecije antidiuretskog hormona, će nam terapija biti ustezanje tekućine. Klinička slika ovdje, a to je prvenstveno ona sklonost hipotenziji, nas prvenstveno upućuje na hipovolemijsku hiponatriemiju, ali moram reći da nas tu klinika često može zavarati da je vrlo, vrlo teško
ponekad klinički razlučiti da li je pacijent u hipovolemiji ili u normovolemiji. Bez obzira radilo se o jednome ili o drugome, kad god imamo hiponatriemiju čiji nam uzrok nije jasan na prvi pogled, a ovdje je to taj slučaj, mi moramo isključiti u stvari adrenalnu insuficijenciju. To nije jako čest uzrok hiponatriemije, ali je definitivno jedan od najugrožavajućih uzroka hiponatriemije. Dakle, kad nam stvar nije jasna na prvi pogled, ako nije neki tipičan lijek ili neka tipična situacija, prvo isključimo adrenalnu insuficijenciju i ako to nije adrenalna insuficijencija, sljedeći postupak je u stvari određivanje recimo natrija u uzorku urina, pomoću kojeg ćemo onda dobro razlučiti radi li se o hipovolemijskoj ili normovolemijskoj hiponatriemiji. To je ovako vrlo jedno pojednostavljeno sad moje objašnjenje, ali prvi korak bi u stvari trebalo biti vidjeti radi li se možda o adrenalnoj insuficijenciji, je rijetka bolest, ali treba na nju uvijek misliti. Da li nam još nešto kod ove pacijentice bi moglo upućivati da se radi o adrenalnoj insuficijenciji? Pa jasno, tu je sad uvijek razlika primarne ili sekundarne. Kad govorimo o sekundarnoj adrenalnoj insuficijenciji, u pravilu možda i nećemo imati hipovolemiju i kali će nam biti normalan, dok će nam kod primarne adrenalne insuficijencije kali biti visok jer u stvari nema mineralokortikoida. No ovdje nam je problem što nam je dijelom taj elektrolitski status moduliran i drugim bolestima i tim problemima, znači sa stomom, znači to može spustiti razinu kalija. I ona sljedeća stvar koja nam je bitna, koja nas upućuje možda na adrenalnu insuficijenciju je u stvari niska glikemija ujutro, je pretpostavljam vađena krv. Dakle, kortizol nam je bitan, znači u metabolizmu glukoze kad neko ima nejasne hipoglikemije, isto moramo razmišljati da se možda radi o manjku kortizola. Dakle, upravo je tako bilo, upravo ova sklonost hipoglikemiji, mršavljenje, adinamija, sklonost hiponatriemiji i kali koji je bio na nekoj gornjoj granici normale, kod osobe za koju bi očekivali zapravo da ima više kalipeniju, nas je navela na razmišljanje da se radi o adrenalnoj insuficijenciji i ovdje se vide nalazi kortizola koji je mjeren za vrijeme dok je pacijentica bila u bolnici. Paralelno je mjerena i koncentracija CTH i ovdje ovi nalazi potpuno nedvojbeno ukazuju na to da se radi o primarnoj insuficijenciji nadbubrežne žlijezde i na taj način velik dio ovih simptoma koji traju sad već neko vrijeme, koji su pripisivani svim ovim komorbiditetima i terapijama, u stvari odjednom postaje jasnije da pacijentica uz sve još ima insuficijenciju nadbubrežne žlijezde. U liječenju insuficijencije nadbubrežne žlijezde zapravo jedino je važno da se nadomjesti ono što nedostaje. Kada se radi o primarnoj insuficijenciji, to onda podrazumijeva primjenu hidrokortizona i fludrokortizona kao dominantnog gluko- i mineralokortikoida i uz tu je terapiju pacijentica vrlo brzo nekako postala i dinamičnija i udebljala se i puno se bolje osjećala i ovaj se elektrolitski disbalans djelomično ispravio. Razmišljali smo o uzrocima i pokušavali smo nekako si objasniti zašto je to i da li su ove neke od njenih bolesti do toga mogle dovesti. Pa me isto, Darko, zanima tvoj komentar. Imaš li, koje bi sve mogle biti diferencijalne dijagnoze u etiološkom smislu adrenalne insuficijencije kod ovakve pacijentice? Kad je to Addison prvi put opisao, tada je najčešći uzrok bila destrukcija nadbubrežnih žlijeza tuberkulozom, ali danas na tuberkulozu otpada možda 5% slučajeva, jer u stvari te bolesti, neću reći da više nema, ali vrlo rijetka. I u stvari najčešći uzrok u 90% slučajeva je autoimuna bolest nadbubrežne žlijezde, kad govorimo jasno o primarnoj adrenalnoj insuficijenciji, a svi ostali uzroci, onaj mali dio otpada na sve ostale, to su ili tumori, ili krvarenje u nadbubrežne žlijezde, ili druge infekcije, ili pojedini lijekovi. S tim da bi udio lijekova sljedećih godina mogao rasti, jer se u modernoj onkologiji sve više koriste checkpoint inhibitori koji imaju kao
određenu nuspojavu autoimune bolesti endokrinih žlijezda, tako da će možda udio te etiologije rasti, ali danas je to prvenstveno autoimuna etiologija. U svjetlu HIV infekcije kod ove pacijentice, u početku epidemije AIDS-om to se viđalo puno češće, dakle adrenalna insuficijencija kod HIV infekcije, prvenstveno u sklopu oportunističkih infekcija, tumora koji su se povezivali sa HIV-om, no danas je to puno rijeđe upotrebom antiretroviralnih lijekova, puno rijeđe je ta situacija. Teško je točno reći što je ovdje uzrok. Možda je ta adrenalna insuficijencija, moram reći, vremenski postojala i ranije, ali je pacijentica u tijeku svog liječenja dobivala i prednizolon u kemoterapiji, pa je on maskirao možda kliničku sliku jer je znači pokrio sve ove simptome, ali kad je to prekinuto je klinička slika postala manifestna. Ali najčešći uzrok je za pretpostaviti ipak da se radi o autoimunoj bolesti. Dakle, kod pacijentice, nakon što se oporavila primjenom ovih kortikosteroida, nastavljeno hematološko liječenje. Nažalost, ona je ušla ponovno u relaps bolesti i ta je pacijentica na kraju umrla. Ovo je priča koja je od prije par godina i u stvari ja sam tu pacijenticu poznala zato što na koncu kad se zapravo posumnjalo na adrenalnu insuficijenciju. Dakle, ovo je zadnji slajd kojeg smo danas pripremili. Dakle, možemo sumirati da se radilo o pacijentici koja se prezentirala uvećanim limfnim čvorovima, a u anamnezi je imala HIV infekciju i da se kao komplikaciju njezine limfoproliferativne bolesti dogodila perforacija crijeva, da je zbog toga dobila ileostomu i da se to postojanje ileostome zapravo pokušalo interpretirati daljnje pogoršanje njenog općeg stanja u vidu mršavljenja, hiponatrijemije, a na koncu je postalo jasno da kod pacijentice postoji i adrenalna insuficijencija koja je također vrlo važan faktor kojeg je važno isključiti kod pacijenata koji imaju hiponatrijemiju, sklonost hiperkalijemiji i naročito ako još uz to imaju sklonost hipoglikemijama. Evo, nadam se da smo kroz ovaj slučaj uspjeli pokriti neka stanja koja su česta u internoj medicini. Naravno da ovaj splet okolnosti koje su se kod ove pacijentice događale nije čest, ali je svaka pojedina stvar koja se događala zapravo relativno česta. I ako je ostalo još nešto neriješenih pitanja iz chata, možemo to odgovoriti. A ako nije, ja vas srdačno pozdravljam i pozivam da nastavite pratiti sljedeće epizode Prijem na internu. Pozdrav! Hvala, bok!